Estamos visitando nuevamente Más Salud y en el día de hoy, en el marco del cuidado de la salud bucal, vamos a hablar acerca del bruxismo. ¿Cómo estás, Clau? Gracias por recibirnos nuevamente. Hola, Caro, ¿cómo estás? Un gusto. Como estabas diciendo, es importante detectar a tiempo y conocer qué es el bruxismo. El bruxismo es la acción la acción o el acto de rechinar o desgastar las piezas dentarias. ¿Qué es lo que pasa? Si de pronto es importantísimo que uno preste mucha atención se tiene que observar las piezas dentarias. Si uno de pronto detecta un desgaste de sus piezas dentarias, que ve que la pieza dentaria se gastó, ya sea en los molares se gastaron esas montañitas que están más planas, o ve una disminución en la altura de la pieza dentaria, entonces tiene que saber que eso no es normal. ¿El bruxismo se produce a la noche cuando estamos durmiendo o en el transcurso del día que uno por ahí está sin hablar, está callado, también se produce? Claro, en realidad el bruxismo, como yo te decía, es la acción o es el acto de provocar una fuerza anormal o muy fuerte sobre las piezas dentarias. Puede ser diurno o nocturno, o sea, podés hacerlo mientras dormís o durante el día. A veces no es que sea voluntario, pero de pronto vos podés darte cuenta de que estás bruxando. Generalmente la persona que bruxa, que rechina los dientes, o sea, que hace un movimiento como un ruido, eso lo hace de noche y se lo hace ver el acompañante o el que lo escucha. Pero hay personas que son conscientes y que dicen, mira, yo cuando manejo aprieto los dientes o cuando estoy trabajando aprieto los dientes. Bueno, entonces es un signo que hay que comentárselo al odontólogo y ver qué se puede hacer. Como te decía, cuando uno ve que ha perdido altura la pieza dentaria, se lo tiene que hacer notar a un odontólogo, porque hay herramientas para devolverle la anatomía a la pieza dentaria si se modificó, o hacer alguna placa o alguna contención para evitar que ese desgaste no siga sucediendo. Porque, ¿qué es lo que pasa? Nosotros tenemos la pieza dentaria cuando recién está nacida en boca, tiene una cobertura de esmalte. El esmalte es un tejido que es muy duro, pero a la vez es muy frágil. Una vez que ese esmalte se gastó, que también hay una pérdida de esmalte que es natural con el paso de los años, pero si vos ese esmalte lo gastas, el tejido subyacente, que es la dentina, es un tejido más blando y ese tejido se gasta con mayor rapidez. Claudia, ¿cuáles son las herramientas que tenemos cuando detectamos que tenemos bruxismo? Vos recién hablabas de una placa que se usa a diario, por las noches. ¿Hay algún otro tipo de tratamiento? ¿Cuáles son esas herramientas al alcance que tenemos? Claro, el bruxismo, suponte que vos lo notás, venís a la consulta y decís, mire, yo noto, Claudia, que tengo las piezas que han perdido altura. Entonces, uno, a través de una serie de preguntas, vamos a determinar si tenés un bruxismo. Si tenés bruxismo y no hay dolor, de pronto se hace una placa, tipo un mordisco, una placa, para que vos no sigas desgastando las piezas dentarias. O se ve la forma a lo mejor de devolverle la anatomía perdida y hacer la placa para que no sigas desgastando las piezas dentarias. Ahora, si a ese bruxismo viene acompañado de dolor, ya es un bruxismo con una alteración en la articulación temporomandibular. Bueno, ya ese es otro tema, hay que estudiar un poquito más. Pero bueno, yo creo que hay que prestarle mucha atención, y si uno nota que hay un desgaste en la pieza dentaria, hay que recurrir a la consulta para evaluarlo.
¿Hay alguna edad puntual donde esto surge o uno puede ser niño y sin darse cuenta ya tener bruxismo? Sí, ahí está el bruxismo en niños y el bruxismo en jóvenes y el bruxismo en adultos. Inclusive hay bruxismo en pacientes que son portadores de prótesis removibles, de pronto. Pero bueno, cada caso hay que estudiarlo. O sea que si sentimos dolor, además de una placa, cabe la posibilidad que también haya que tomar medicación. ¿Hay ejercicios para corregir esto? Ya eso estaríamos hablando de una disfunción temporomandibular, o sea, una alteración o una alteración en la articulación. Y para eso se piden estudios accesorios para evaluar cómo está la articulación y bueno, y después se verá qué tipo de plan de tratamiento se hace. Importante, como decimos siempre, en materia de cuidado y salud bucal, consultar a odontólogo. Al odontólogo. Gracias, Clau. No, gracias a ustedes.